Ratnagiri Aronyo Kutirot. Bhante subo jonmodin upolokko gurinei ayojon gocche punyo onusthananot mui songkipto guri dhormo hoda hobar age poilenot mui Bhogoban Buddhore ju ju janang. Er pore ju janang ei jugor Bhogoban, ami ama ei somoyot Changma jadot Buddho dokke guri lagot peye, porinirban jeye pujjo Bono Bhantereyo mui aro je sroddha bore ju ju janang. Ar ecche ei punyo dinot noi je uposthit no theleyo Guru Bhante, sroddheyo Sason Rokkito Bhantereyo mui sroddha bore ju ju janang. Se somare ecche jara ei punyo onusthanot mo somare bhante dagi uposthit agon, tara idu mor moitrimoy subo kamona ar probojjalona tarar debo manobor hito suk kolyan sadhito hok. Se somare tara mono ajaniyo puron ok. Ar ecche tumi mui mone gorong, hojpanar bole ei ho ar sroddhar bole ho onekei ei no paron, ei golojok dega degi nitte jara ecchon more hoyon je obo ok ami ebong hoyon. Tole jibonor jukhi nineyo jara ecche idu bhantere hotte nebe idu eccho. Toma begor mono aja puron ok. Onibankal sugo hetu ok. Bego tomar abot bibot pada jok. Jibon solar podot, unnotir podot ja bada ontorai age, sini juri jok, bojei jok. Unnoti somriddhi lab ok. Toma porolokgoto getigon jodi dukko mono jagat thandoi, tara Buddho odok, sugi odok. Buddho sason rokka guriye jidukkun debota Brahma agon, jokko agon, tarayo toma punyoni ecche sakki denei punyo lab guri sugi odok. Tomareyo tara suge ragadok, nirapode tomare rokka gottok. Tomar begor iccher ei punyor bole hono ek jonomot tomar nirban lab ok, jogodor bek poran bola sugi odok, bek dugottun mukto odok. Tomar bego mono ajani puron ok, ei ashirbad toma idu guri dinei songkipto guri kichu dhormo hoda hobatte jangor. Upasok upasika lok, ei ecche je ei punyo onusthanot punyo guribatte tumi bohu durottun idu somobeto oiyo. Mui mone gorong ecche tomar idu ejanaganor Ek olo sroddhar thane dhormore ukkene punyo lab guri sugi obatte, dui olo hojpanar than. Hojpana gom lagana. Jattun hojpana thai, gom laga thai. Maboi hobore hojpai. Hobo jodi bipodot pore, hingsro jodi pore oi, luno jeinei te no pare, lunge goite. Lunge ta jibonan tuccho babede oi jebo, ta bo debo, iyen hojpana, ubot debo, ta debo, tar suk san suddo debo, ubotte se dibo. Iyen olo mar hojpana. Mabo hojpanagan ja morot thebo, te te upasok upasika lok sei hojpanar prodidan te di pare. Ecche senottei mui mone gorong ecche bohu durottun ecche balokkani jagattun tumi egottor oyo. Dhakattun ecchon, Sidianottun ecchon, Hagarasurittun ecchon. Ei ecche ei dinot bohu jagattun idu egottor oyogi. Ei egottor onar ekkan uddesho siyen mui ullekh goyong. Siyen olo, ek olo hojpana than, monot thele, monot judi sittura thele, te eje tattun eja pore. Te ei eccheyo ei jara ecchon, ei durottun ecchon, hojpene bei ecchon, ei punyo din penei sugi obatte, sugi obar aja. Upasok, upasika lok, mui judi toma je toman hojpana loi tumi eccho, Buddhoi do te ashirbad de. Judi ashirbad dile ta ashirbad tani logot tobo ba sugi odok. Kintu Ajit Bhante do Buddho noi. Tomare ashirbad dinei di logot togot sugi gore do. Tobe sugi oi para, sedokke ashirbad judi di no pareyo, logot togot phol peleyo, mui mone goronge jen mo monot udoy oi. Pittimi goli jebo, sari mohasomudro sugei jebo, hoito agajo tarao nibi jebak. Tomar je sroddha loi, tomar punyo goli no jabo. Ek mono aja. Upasok, upasika lok. Ino olo. Tumi punyo gore. Dol mon. Te pittimi mondoi te nije sugi oi, opore sugi oi. Mui kamona goronge mui dol mon bola. Mui nije chesta goronge mui. Grihi jibon hoite mui ekkan jinis chesta guri dong mui. Sen olo mui sangadik guri gom pang. Manjottun ei hojpana panagan mui gom pang. Thik todrup mui jedokke mottun ei hojpanani gom pang. Prarthona goronge mui. Jidu jonmo long mui. Hoj padok, gom padok. Ei hojpanoi mui sugi ona. Mui sang mui sugi oba. Modokken sugi odo. Ei mo monot jage iye. Bekti mono hoda iye. Ei senottei maje moddhe bhante dagire hong. Prottek din pindo hem, pindo hele dagire sugi guri pan. Judi silot, judi silun judi sene sele, sene se. Judi bhabona judi guri di paridi, silun judi pari di paridi, dai dege dedon de sini judi bhog guri di, punyo lab oi tara. Ei sen mone gurinei judi tar iyegani judi ekkana bhog gurinei guri heinei hei judi bhabona guri no, jinni bhabona guri dibar ekka iye udi. Mone hoide dayok dagare thoga olo mone gorong mui, thogelung. Ecche tara je ajaloi je hujiye tara dilak, mui thogelung tara. Dayok dagare thogana no oi para. Mo monot jagi udede, tarare ekkana iye guribatte. Te ei je upasok upasika lok, ek somoy na ek somoy do mo monot aja purebo, mo monot aja. Dayok dege sugi o hole, tor mon aja purok hole, Mui mone hoi ek somoy mo mono aja pure. Sugi o hole, tattun sugi o puribo. Phol hole tattun phol o puribo. Mui ei senne mui monot moddhe kamona te. Muiyo thik sedokke mor Buddho dokke mui bor di pari de. Dai tara sugi on para. Te eccheyo bohut durottun hoito guri eccho. Hojpana do goni puri no eje, degi pari no ejo. Hojpanare do, hojpanar phudidan do degi puri no eje mono jinis. Jettoman hojpana loi tumi eccho, mui ontor bore mui ekdige guri boleyo ashirbad di parim. Mono ojarottun ashirbad di parong. Upasok upasika lok, tumi jene sugi oba. Ei ecche durottun eccho, rodot pojjo, rodot ago, buji no pang. Sotti ajole idu sobhapoti sabe jen hoi dangor guri guri degong mui. Bor onusthan noi, dul bacche baccheyon sini noi, ei iyen gor sajo sini noi. Ei mui iyen oi mone goronge ecche dinot tumi jodi dole dale silo jodi pale ami, sobse mone kamona ecche dinot mo mone huji oi. Ecche huji jonmodinot je tumi ei punyo goronni poran dan gorana mo monan huji oye. Balukko jibon lab, mukto oyon, dugottun mukto oyon. Pek dan goccho, uri jeyon tara, haja mukto goccho, mukto oyon. Ei, edokke mui kamona guri, monan dan gorok. Ei, jak, ei somoy, ei bej jar, ei ecche tumi je bhantere kritoggoda sorup, ecche je punyo guri eccho, toma begor mono aja puron ok. Ashirbad jene tumi sugi o. Bekkuno monani dok guri doye meye hojpana loi bor purok. Ar prarthona guri do bhante jene suge thai pai. Jene ei sugi thai iyan kamona guri do. Porisese ecche ei punyo dinot poille bar dokken Buddhore ju janei, pujjo Bonobhantere ju janei, se somare bhante idu nei, bor bhante, guru bhante, bar bar hong mui, mui bhantere peyong, hub punyor bole mui peyong, lagot peyong. Ja mui mor labor bhante darai, bhante probhabe. Bhantere mui kritoggota bole soron gurinei bondona janangor. Ecche jara idu bhante dagi agon, bekkunore hojpana dinei, upasok upasika lok, durottun hayottun jara eccho, bego abot bibot dur ok, oniban kal sugor hetu ok, sot debeda gune tomare jidu jo jidu thago, tomare suge rokka gottok. Bego monot tomar jani puron ok. Ei edokke ekkan ashirbad ragei di di. Se somare iye babe mui hub agoj gocchong ebara. Ei silpi Rubel Chakma te ecche. Te gaan gei delle huji oyong. Ashirbad jos kirti labi te. Tomar begor mono ajani puron ok. Ei ashirbad tomai dol guri dinei mo dhormo hodagan thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. To benne di borot punno holabot amar prai seser prante. Karon prothome amar hoda elo, udbodhoni songit ikko obo ar somaponi songit.